أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله. الحمد لله على نعمة العلم. الحمد لله. Nous remercions Allah عز وجل pour le bienfait du savoir. والسلام عليكم. الحمد لله على نعمة الأخوة بيننا وألف بين قلوبهم، لو أنفقت ما في الأرض جميعا ما ألفت بين قلوبهم، قال واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرق، واذكروا نعمة الله عليكم إذ كنتم أعداء. فمن أكبر النعم في الشركات، في المساجد، في الزواج، في المجتمع، هو الوئام والتآلف والتوافق من بين الجزار والقصاب وبين الخضار وبين donc entre ces les artisans la cohésion sociale est une grâce d'Allah عز وجل. Ça c'est le capital. هذا رأس مال المجتمعات اللي هي الأخوة. إنما المؤمنون إخوة. فهذه من النعم نحمد الله عز وجل. وحديثنا اليوم عن الصحة هو بقية حديث المرة الفارطة نعمة الصحة. Donc le bienfait de la santé, surtout maintenant avec le Covid, on a compris beaucoup de choses. Les gens tous parlent du bienfait de la santé. Et le rêve, c'est quoi? C'est d'avoir une bonne santé et de préserver sa bonne santé. من أهم النعم التي أنعم الله بها علينا. والحديث عن النعم طيب، كما قلنا بالأمس هو شكر، وأما بنعمة ربك فحدث. ورسولنا صلى الله عليه وسلم قال اغتنم خمسا قبل خمس شبابك قبل هرمك. دائم حاول أن تعظم نعمة الله عز وجل، عظم النعم بالتفكر بالتأمل بالحديث. Donc il faut toujours estimer et considérer les bienfaits d'Allah Azza wa Jalla. Attention au dédain, à la négligence. Ah, ça c'est rien. Le mal, un frère m'a dit, depuis que je suis ici en Suisse depuis 20 ans, j'ai calculé combien j'ai reçu d'argent. Il a calculé, il m'a dit, si je dis j'ai un salaire de 4000 francs, j'ai dépensé 1 million de francs. يعني صرف في 20 سنه قال لي انا هذه ميزانيه الدوله فقيره يعني بيجي ده سبحان الله ده بي بوفر دونك الحمد لله هكذا الطعام سبحان الله يعني سي غراس الطعام هذه نعمه كبرى من عند الله في بالك احنا نشتغل في الاساس لناكل ملوش نعمه يعني لا أربع أيام خمسة أيام ما غير طعام أولادك كيف سيعيشون تيز انفون كومون يفون فيفو ممكن ننسى نحن هذا لأن صار ألفنا النعمة هذه مشكلة لابد دائما نعظم ونقول هذه نعمة وهذه فضل من عند ربي ولو فقد هذا الطعام تي لو فقد فقدت الديسير سي نو مونك جيست لو ديسير ديجا وهكذا فنسأل الله عز وجل فنعمة الشباب والصحة يعني نعمة عظيمة رأينا بالأمس الأسبوع الفائت on a vu la semaine passée donc ce bienfait on va continuer avec الحمد هذه النعمة نعمة الشباب يعني كبيرة والدليل على ذلك أن أهل الجنة شباب من نعم علينا يوم القيامة أن نكون شبابا وعمرنا 33 كل أهل الجنة. Donc le hadith du prophète صلى الله عليه وسلم il a dit et leur jeunesse ne périra pas ولا يفنى شبابه يعني يبقى الإنسان كما هو وهذه أكبر من أكبر النعم. الآن الناس تفعل ما on fait tout pour garder notre jeunesse.
Et si quelqu'un vient te dire, ah, t'as 40 ans, alors que tu as par exemple 50 ans, tu dis, ah, alhamdoulilah, je suis encore jeune. Hein? Subhanallah, c'est là yuhibb le maut. L'homme n'aime pas la mort. Hein? Subhanallah. Bien sûr. Donc, concernant la jeunesse, c'est une grâce d'Allah Azzawajal. Au paradis, les gens du paradis, leurs habits ne s'abîmeront pas et leur jeunesse ne périra pas. Le hadith bi sirin kathira. طبعا حديث أبو طالب وإسلامه يعني أراد النبي صلى الله عليه وسلم أن يقول لا إله إلا الله ولكن شب على دين أبائه كما قال ومات على غير الإسلام. Donc ça c'est aussi ça nous montre l'importance de travailler pendant sa jeunesse, profiter de cet âge. Lorsque nous arrivons à l'âge, à un âge avancé, ça sera un peu difficile de changer. بعد الأربعين يقولون العادات تتثبت خيرا كانت أو شر. بعد الأربعين يصعب التغيير عموما. نعم. شجرة نبتت وقوية وصلبت يصعب بعد ذلك قلعها أو تغييرها. Donc comme un arbre, à certain âge, il faut, c'est difficile de la déraciner. Les mauvaises et les bonnes habitudes, après les quarantaines, c'est un peu difficile de les changer. Sayyidina ça c'est la page 4. Allah Azza wa Jalla madaha. Salam alaikum. Tu vas bien, Walid? Alhamdulillah. Passez une bonne journée. Moi j'ai fait 3 par hasard comme ça. Et on s'est amis sur le groupe. Ça existe. Tu as pas besoin? Alors, Allah Azza wa Jal a dit إذ أوى الفتية إلى الكهف. لماذا اختار الفتية لم يختار عجائز؟ Pourquoi il a choisi ces jeunes ou ces croyants à cet âge pour faire leurs éloges? Non, فتية. Pourquoi il a mis l'accent sur l'âge? علاش ما قالش مجموعة؟ قال فتية. Pourquoi il a parlé de jeunes, des jeunes? Il a dit, quand les jeunes gens se furent réfugiés dans la caverne, ils dirent, ô notre Seigneur, donne-nous de ta part une miséricorde et assure-nous la droiture dans tout ce qui nous concerne. Bien sûr, ça c'est magnifique, le doua, il est répété vraiment. Donne-nous de ta part une miséricorde et assure-nous la droiture. Et talabou, adam shay, ar-rahma wa ar-rashad. Ils ont demandé de chose très importante, c'est quoi? Ar-Rahma. Pourquoi Ar-Rahma avant Ar-Rashad? Pourquoi Al-Khadr alayhi salam, il a dit presque la même chose? Allah Azza wa Jalla, concernant Al-Khadr, il a dit quoi? Atainahu alayhi quddima ala al-ilm. Ajib, hein? Ar-Rahma, hadhi rabbaniya. Al-ilm, là, je suis en train d'apprendre. Mais comment je vais apprendre la rahma? C'est une grâce d'Allah Azza wa Jal. Sah ou la? Fi ilm ghir rahma. Il y a des gens qui ont le savoir. Rahma hiya al-assis. Rahmati wasi'at kulla shay. Hiya al-kod mta al-ashiya' mta al-kawm. Hiya shifrat al-kawm. C'est le code de l'existence. Rahmati wasi'at kulla shay. Man iktashafa hadha al-kod. Qui connaissait ce code?
رحمة للعالمين. اسمعنا العالمين وليد ça veut dire quoi العالمين؟ العالمين انس جن seulement les animaux aussi. Les plantes les anges les unis les mondes العالمين les mondes. الرسول صلى الله عليه وسلم يعرف سر الكون. Il connaît le secret de l'univers. فهو على معرفة بكل شيء وكل شيء يعرفه. Et toute chose connaissait سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. ما كيفاش ترحم وانت ما تعرفش. Tu ne peux pas être miséricordieux sans connaître les besoins, connaître la. Comment الله أعلم, bien sûr, ça c'est autre chose. ربنا رب العالمين وتتجلى ربوبيته برحمة رسول الله صلى الله عليه وسلم سيدنا محمد هو التجلي للرحمة الربانية. C'est une manifestation de la rahma. Et toi, tu es une manifestation de سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم, surtout ici en Occident. خاصة هنا في الغرب لابد أن نجسد هذه الرحمة. Allah nous aide à être à l'auteur. Inch'Allah. Donc quand les jeunes gens se furent réfugiés dans la caverne, ils dirent, ô notre Seigneur, donne-nous de ta part une miséricorde et assure-nous la droiture dans tout ce qui nous concerne. Ibn Sin al-Shabab, quels sont les bienfaits ici de la jeunesse selon ce verset? La jeunesse, c'est un âge fragile, je pense, où on peut être. Et eux, ils se sont concentrés sur leur religion, c'est c'était, voilà, c'était déjà un privilège. Un privilège. Une grâce, non? Oui. Parce que c'est aussi parmi les sept catégories, je pense, qui seront sur le trône, wow. Sous le trône d'Allah. Donc, Walid, vous êtes jeune, dites Alhamdulillah que vous êtes ici. Allah vous a choisi à cette heure-ci pour être là. Il y a des gens qui regardent le foot maintenant, ils ne savent pas quoi. Alhamdulillah. Qu'Allah nous guide tous. On ne dit pas que le foot est haram. Hein. Mais, voilà. De temps en temps, on regarde le foot. On consacre un peu du temps pour notre cœur. Il y a un grand joueur, j'ai bien aimé, mon fils m'a parlé de lui. Moi, je ne connais pas les joueurs, mais il m'a dit, regarde ce joueur. Il est français, je crois. Il a une voiture mini, simple, tout ça. Et subhanallah, qu'on lui a posé la question, c'est quoi la chose la plus importante dans ta vie? Il a dit la religion. Le foot, ça c'est un travail, il a dit. Le foot, c'est pour travailler, pour gagner ma vie, c'est tout. Subhanallah, c'est très beau. Il a tout compris. Bien sûr, je peux aimer et tout ça, mais c'est un moyen pour se reposer des fois, de temps en temps. C'est joli le foot, c'est pas mal. Mais ça ne doit pas être une possession. Vraiment, ça devient... Dieu, hein? Voilà. Qu'Allah nous guide tous. Alors ces jeunes gens, comment des jeunes gens à cet âge, donc peut-être 17 ans, 18 ans, 20 ans, 25 ans, hein, c'est la force, ils avaient la force, mais ils ont canalisé cette force, ils l'ont orientée vers le bien. Maintenant, à cet âge, moi, je pense, je regarde en arrière, subhanallah, je faisais des choses qu'aujourd'hui, je n'arrive pas à les faire. Subhanallah. Même les ambitions, pas comme avant. La volonté, pas comme avant, parce qu'il est limité aussi, subhanallah, avec le corps. Je vois, et moi, je dis, mais pourquoi les vieux sont tièdes, comme ça, froids? Voilà. Maintenant, je réalise, voilà. صح ولا شيء قول سبحانك الله يا رب كبرنا في طاعته ربي كبرنا في طاعته ولا même ses paroles avant j'ai dit oui ils doivent être actifs quoi ça veut dire ils parlent doucement tout ça الحمد لله c'est l'âge de la sagesse. Chaque âge a sa ses bienfaits. Tout est bon. Et le scénario de ta vie est le meilleur scénario. Pourquoi je suis aussi en là? Pourquoi j'ai cette couleur de peau? Pourquoi j'ai ces cheveux? Pourquoi j'ai fait cette femme? Pourquoi j'ai cet habit?
C'est le meilleur scénario. Pourquoi il est décédé à l'âge de 25 ans? Pourquoi l'autre, il a vécu alors qu'il est mauvais jusqu'à 100 ans? C'est le meilleur scénario. C'est le scénario de la vie. Il y avait un film que j'ai regardé avant, mais j'ai oublié le nom, malheureusement. C'est donc, il a... moi, je n'ai pas compris au début le film. Le film, il parle de 7 scénarios pour une personne. Donc, le premier scénario, je ne sais pas, la personne, c'est, je ne sais pas ce qui s'est passé. Donc, le film, c'est 7 vies pour une personne. Des fois, il est devenu docteur, des fois, il s'est suicidé, des fois... Après, ils ont donné le dernier scénario, c'est la vie réelle. Quelle... Et c'était le meilleur scénario. J'ai bien aimé l'idée. Mais je dis, c'est quoi ça, ce film-là? Il est un peu philosophique. Ouais. Donc, on voit la naissance, toutes les étapes. Ouais. Et après, on voit la fin. Une fois, il était décédé à cause d'une overdose. Ouais. Une autre fois, il est devenu, je ne sais pas, avocat. Et voilà. À la fin, c'était la belle vie femme. Avec une femme, tout ça. Donc, voilà, c'est le meilleur scénario. Allah nous a choisi le meilleur scénario. Mais la question du destin est formidable. Alors, ces jeunes-là, ils étaient dans cette distraction, dans une société d'associationnisme à l'époque, ils ont choisi de chercher la miséricorde d'Allah Azza wa Jalla et la droiture. Ce n'est pas facile. Ils avaient des femmes, des tentations, des passions. Ils ont choisi la grotte. Qui peut rester dans une grotte 309 ans? Beaucoup. Rabbi subhanahu wa ta'ala anzal alayhim as-sakina. C'est Allah qui a déversé sur eux la sérénité. Sinon, ils ne peuvent pas. Maintenant, on ne peut pas rester chez soi sans attel. C'est vrai ou pas? Donc, ça c'est la force de la jeunesse. La jeunesse, c'est la force. Il faut profiter de cette force. Elle peut être double tranchant. C'est possible. Donc, alhamdoulilah. La jeunesse, dans la langue arabe, c'est le futouh, c'est la force et le courage. Donc, ça, oui, c'est lié un peu à l'âge. Souvent, les jeunes sont courageux, ils sont forts. Mais, alhamdoulilah, si tu as la santé, tu es jeune. Oui. J'ai entendu qu'en islam, la jeunesse était jusqu'à l'âge de 40 ans, je crois. Oui, 40 ans, c'est vraiment le summum de la jeunesse. L'arbre a atteint vraiment la maturité, il va donner des fruits. C'est le sinnodj at-tam, le hikma. 40, oui. À cet âge, les passions diminuent, la famille, tu as une famille, tu as des enfants, tous les désirs sont satisfaits. Shahwat kulluha hada'at, lam tabqa illa shahwa wahida, shahwat al-hikma. Il n'y a qu'un seul plaisir qui nous reste, c'est le plaisir ou bien le désir de la sagesse, de l'acquisition de la sagesse. Subhanallah. Qu'est-ce qu'on peut dire aussi ici concernant la jeunesse? C'est, Inch'Allah, d'après c'est les gens du caverne, c'est un modèle. Ça, c'est un modèle. C'est un mythel. Youhtadha. Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, toute sa vie était dans la quête de la vérité. Sayyidina l'imam al-Nawawi, qu'Allah soit satisfait de lui, à l'âge de 10 ans, on l'invite à jouer le foot. Il y avait comme un jouet, donc avec le cricket, cricket, voilà. À 10 ans, qu'est-ce qu'il disait? Il a dit, je ne suis pas créé pour ça. Il a dit, je ne suis pas créé pour ça.
10 ans, 10 سنوات 40 سنة 42 سنة غادر الدنيا يودي عرس ما عنديش وقت. Ils ont dit il faut te marier, voilà j'ai pas le temps. Deux ans, il dormait comme ça. Voilà, ça c'est son sommeil. Rafwa. Mais là, il ne dormait pas. C'est juste, voilà, quelques somnolences, quelques coups comme ça. J'ai entendu les Japonais font ça maintenant. Subhanallah. Les Japonais prennent un stylo et s'ils tombent, ça c'est bon. C'est bon, c'est, ils ont fait la sieste. Mais subhanallah, c'est question d'entraînement et d'aspiration. Himma. Himma, subhanallah. Salam alaikum. Ouais, c'est vrai. Il y a 4 ans. Au début, docteur Mohamed Ali m'a dit, oh voilà, je suis le seul public. J'ai dit, il y a les anges aussi. Je voyais. Si Allah guide une personne, ah ouais, moi je cherche la guidance à moi-même. Hein, voilà. C'est déjà meilleur que la dunya entière. فهو الشباب هم الفتية في سن الشباب نعلم أولادنا أن يسألوا الله الرحمة والرشاد إنهم فتية آمنوا بربهم وزدناهم هدى إذ أول فتية والكهف فقالوا ربنا هب لنا من لدنك رحمة وهي لنا من أمرنا رشدا هذا هي الذي يزم المناهج الكل تدور حول مشروع الفتية في الكهف الرحمة والرشاد. الرشاد ما هو؟ الرشد سي لا ماتوريتي با لا ماتوريتي فيزيك سولمون سي لانديبوندونس سا فدير كوا لانديبوندونس الاستقلال الفكري اش معناها؟ جو با بوزوان سي جو سي ريفليشير بار موا ميم جو سي سافوار لو بون دو موف تخي بيان وليد اتر انديبوندون فو با سويفر لو تروبو انت شنو هو حب لا ليبرتي انتيليكتيال La liberté intellectuelle, l'indépendance intellectuelle, l'istiqlal al-dhati, al-fikri. Mouchou Allah, l'abissa kada, al-bis kada. Il a porté ce jogging, moi je porte comme lui. Ah, l'autre, il a fait comme ça, si je veux, je suis. Je suis bêtement la foule. Hein? Tu dois être vraiment indépendant, libre, la liberté. Wa hadhi ni'ma an'am Allah biha ala. سيدنا إبراهيم قال ولقد أتينا إبراهيم رشده. C'est pour ça qu'il s'est révolté contre son peuple. Ces jeunes, la même chose. Ils n'ont pas suivi le troupeau. الوعي القطيع يسميه un marxiste, il appelle ça الوعي القطيع. La conscience du troupeau. والوعي المطرقي. Et le Gramsci, ça c'est un marxiste italien, il a dit, mais c'est bien comme idée, il a dit, la conscience du marteau, pourquoi j'ai choisi le marteau, la conscience du marteau et la conscience du troupeau. Le matraqa il casse, il y a four. Les marxistes sont dans la révolution et tout. Alors, mais c'est bien de toujours poser des questions. Mais tabach, il ne faut pas suivre. Suivre bêtement. Mais suivre Sayyidina Muhammad, ça ressemble, c'est la liberté. Hein? Ça, c'est... Parce que c'est un homme qui nous libère. Sayyidina Muhammad, j'ai li wa harrirana. Wa kum harr al bachariya. Sallallahu alayhi wa sallam. Donc, ça, c'est le modèle vraiment de la jeunesse. Et le modèle d'un projet de vie pour nos jeunes et pour nous aussi. Nous avons la santé, donc il faut chercher tout d'abord la droiture et être miséricordieux envers notre entourage. Rachid. Donc, la santé, on a parlé, l'importance de la santé, alhamdoulilah, rabbil alamin. Chaque jour, tu te lèves. En bonne santé, tu n'as pas le Covid, alhamdoulilah, tu as fait le vaccin, alhamdoulilah, si tu n'as pas fait le vaccin, c'est ton choix, mais alhamdoulilah, tu étais protégé, dis alhamdoulilah, il ne faut pas oublier ça. Ça, c'est un moyen pour préserver aussi
Ça, c'est un vaccin à la gratitude. C'est un vaccin spirituel. La inshakartum wa ta'adana rabbukum la inshakartum la azidannakum. Si vous dites alhamdoulillah pour la santé, Allah vous donnera plus. Il vous donnera plus. Ça veut dire quoi ici? Il vous donnera plus de santé. Hein? Ta santé perdurera, inshallah. La bonne santé sera préservée. Ta bonne santé. Yahfad lak rabbi sahtak. فهذه نعمة كبرى نعمة كبرى ودي ما أقول والله الحمد لله الحمد لله ربي حافظني وتحدث بهذه النعمة وذكر الناس بهذه النعمة ذكر الناس قلوا أخويا واحد يجيك يقول لك ما مو أخويا ما عندك الصحة ولا واكل شارب آمن يقول الحمد لله هكا ديو كنت فو توجور بروباجي سو ديسكور بوزيتيف لي جون فوالا دي فوا ميم tu dois changer le discours. Ouais. Si les gens parlent, voilà, tu essaies d'être positif. Le musulman, toujours, il est optimiste. Ça, c'est un point très important. Même si tu es triste, essaye de dire des belles paroles et tu verras le changement sur ton état d'esprit. Hatta wala wkin tkun hazin, haddath an-nas bil ni'am w kada. ترى تغيير على داخلك وهذا هو الذي نحتاج سويسرا عندنا كل شيء ici en Suisse on a tout والله عندنا كل شيء والله ما نقصنا حتى شيء سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم نعمة قال نعمتان مغبون فيهما كثير من الناس الصحة والفراغ امشي لتول الشيف قل لهم شنو حلمك Va maintenant au chiffre et demande aux gens là-bas, tu rêves de quoi? Voilà, oh je rêve d'avoir une bonne santé. Pose la question à quelqu'un qui n'a pas le bienfait de la vue. Wallahi, wallahi, je demande seulement une chose, de voir les couleurs. Sah walala. Un sourd, il veut juste entendre. Et on voit des fois des séquences vidéo de quelqu'un qui a Allah lui a redonné lui. Ah, la première fois, il entend des voix. C'est formidable. Ou bien la première fois, il voit la vie. Hein? Subhanallah. Il dit, ni'am kathira. Ni'am kathira. Donc, qalu as-sahhatu tajun ala ru'usi al-asaha. Ils ont dit, la bonne santé est une couronne sur les têtes de ceux qui ont la bonne santé. Seuls les malades peuvent la voir. La yaraha illa al-marda. Ahmad yaqul ah ma sha Allah al-ustad bi sahha jayida. Sah wallah sahha li. Que quand on tombe malade, on se rend compte, on se dit j'étais bien quand j'étais malade. Juste quand on tombe malade. Pas seulement quand tu perds le goût. Ah, tu dis, subhanallah, j'arrive pas même à goûter. Alhamdulillah. Qui pense à ça? Tu en manges ici. Hein, on réalise pas. Al-Farah, le temps libre. Hein, on doit profiter. Hein. Des fois, subhanallah, ça nous arrive d'être au chômage ou bien le week-end. Ah, il faut planifier. Il faut essayer vraiment de profiter de chaque seconde de notre vie. Imshi tawal al-qabr. Il demande à quelqu'un si Allah, tu lui dis tu rêves quoi? Il dit rêve de faire la prière de Isha avec vous. Mon rêve c'est vraiment de gagner quelques hasanat. Subhanallah. Donc ni'matani marbounun fihima kathirun min an-nas as-sihhatu wal-farah. Subhanallah, on travaille 8 heures. Il y a des frères qui m'ont dit voilà, je fais 14 heures. Travail à Genève. 8 heures de travail et 1h30 de route. Subhanallah, il m'a dit j'ai plus de temps pour mes enfants, pour ma fille. Et ma famille, alhamdoulilah, tu as le temps pour profiter aussi de ce temps béni. من الأشياء التي تحفظ الصحة ونحن أمرنا بالمحافظة عليها الدعاء الدعاء. هل تملك من منا يملك أن يحافظ على صحته؟ Qui peut vraiment préserver sa santé? On doit prendre nos précautions. Hein. On doit, bien sûr.
La yanfa'u al-hadaru ma'a al-qadar. Hein? Tu peux faire tout. Hein? Il y a des gens qui ont fait tout pour rester protégés de Covid, mais voilà, ils l'ont chopé. Il y a d'autres, voilà. Alhamdoulilah. Allah Azza wa Jalla, هو الذي يعطي الصحة وهو الذي ينزعها. C'est lui qui donne la bonne santé et c'est lui qui peut la retirer. Combien de personnes étaient un joueur ou bien qui était un comment pilote, des pilotes, subhanallah. Voilà. Accident de dans un jeu, et sa vie change, hein, est bouleversée. Tghayyarat hayatou. Joueur ta koura usiba isaba. خلاص توقف هناك ها ربي يحفظ سبحانه هو الحافظ سبحانه وتعالى ومن الاشياء التي تحفظ بها صحتك اذكار الصباح والمساء les invocations matin et soir j'insiste sur ce point faut pas l'oublier c'est une protection comment Allah a'lam tu veux me dire mais comment je suis pas je suis protégé avec des paroles oui comment Allah a'lam hein hasan sama rabbi tahsin. Ça veut dire quoi, tahsin? Avoir vraiment comme une citadelle autour de toi. Tu es dans une bulle de protection. Allahumma inni as'aluka al-afwa wal-afiyah wal-mu'afiyah al-da'ima fi d-dini wal-dunya wal-akhirah. Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Khiyomuj mahfouz, Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Il est protégé. Mais il fait ce dua. Le prophète, oh Allah, disait, oh Allah, je te demande le pardon et la bonne santé dans ce monde et dans l'au-delà. La protection matin et soir, l'invocation, ça c'est les remèdes spirituels. Hadhihi al-adwiya adwiya ar-ruhiyya. Hadhihi ar-ruqya. Hadhihi hiya ar-ruqya allati nahmi biha narqi biha anfusana. Donc ça c'est nécessaire aussi. Avec le vaccin, avec bien sûr le masque, avec la distance, tout ça c'est de l'islam. J'ai entendu un fou aujourd'hui, un fou, imam fou peut-être, je ne sais pas, imam savant fou, il a dit le vaccin est haram. Je pense qu'il y a une explication dans ça. Parce que, et Allah a dit, mais j'avais vu que dans le vaccin, ils introduisaient des composants parce qu'on ne sait pas ce qui est, on n'est pas informé, mais normalement c'est de notre devoir de s'informer. Il paraît, Walid, que c'est pas vrai. C'est quelque chose. Tu sais, même l'alcool à une petite dose est permis dans les médicaments. C'est par la fatwa. Hein? Oui. Et c'est basé sur quoi pour dire que. Mais je sais pas. Est-ce qu'il y a des traces de fœtus humains dans les vaccins? Traces de fœtus humains. Impossible. Impossible, Walid. Impossible. Impossible. C'est un scientifique qui dit ça. Normalement, Walid, nous les médecins, nous qui ont inventé la médecine, Wallah el Adim, on a envie de pleurer quand j'entends des gens qui disent comme ça. Mais où sommes-nous? Pourquoi? Au lieu de toi, tu es un imam, au lieu d'inciter les gens à apprendre la médecine, c'est nous normalement qui devrons inventer ce vaccin. Il y avait les Turcs là en Allemagne et tout ça. Rabbi a dit, al-mu'afat a dit, donc c'est un grand bienfait d'Allah. Barakallahu fikoum mes soeurs, mes frères. Jazakallahu khair. Subhanallah, rabbika rabbil azza wa jalla. Salam alaykoum. الحمد لله رب العالمين